Hai, assalamualaikum. Oke, agak sibuk sedikit sebab kita buat uniform, ya. Jadi sekarang ini saya tengah memotong baju, di mana dalam video kali ini saya tidak akan ajar dulu bagaimana untuk memotong baju, jahit baju. Semualah tentang berkenaan jahitan, skill-skill jahitan saya tidak kongsi dulu dalam video hari ini. Tapi apa yang saya nak kongsikan yaitu betapa pentingnya kita belajar sesuatu skill, ya. Dimana kalau kamu ada skill, dimanapun kita pergilah, di mana-mana kita tetap mudah untuk dapat kerja. Tak kisahlah sama ada bidang jahitan kah, otomotif kah, yang penting benda tu skill yang memerlukan bakat, tidak memerlukan sekolah tinggi tu tidak jugalah. Tapi penting sekolah tinggi tu sebab apa? Sekurang-kurangnya kita ada kemahiran tambahan untuk kita berniaga. Tetapi kalau kita tiada sekolah tinggi pun boleh juga. Kadang ada orang belajar menjahit daripada pusat pembelajaran jahitan. Ada yang belajar dengan kawan, ada belajar dengan jadi pembantu dahulu, kemudian lama-lama mereka diajar perlahan-lahan bagaimana untuk buat sesuatu kerja. Tetapi kalau pada saya, praktikal ataupun belajar terus di kedai adalah lebih cepat. Cuma risiko dia yaitu kalau kena dengan bos yang baik, yang rajin mengajar, insya-Allah kamu akan jadi pandai. Tapi kalau bos dia ya, cepat marah, tidak pandai sabar, agak sukar sikitlah, nanti kamu kena marah terus. So 42, 21. Okey, inilah cara kita nak kena belajar pasal matematik juga. So kalau 39 ya 19,5. 19,5 bagi 2. Okey. Ni. Okey. Allowance untuk di belakang. Okey. So 43 21,5. 21,5. Okey. So sebenarnya untuk kita menguasai bidang jahitan ni, kita tak perlukan masa yang begitu lama. Apa yang penting adalah nak atau tidak dulu. Keinginan tu nak belajar atau tidak. Kalau sekadar keinginan kita ada, tapi kita tiada tindakan, juga tak akan dapat keberhasilan. Tidak dapat hasilnya. Sebab apa? Seolah-olah kita ni berangan-angan pandai, tapi tak pandai-pandai. Sebab apa? Kita tidak ambil tindakan. Ada banyak tempat kita boleh belajar. Kalau nak belajar di kedai jahit, biasanya lah kalau jadi pembantu-pembantu adalah lebih baik. Sebab di situ kamu boleh belajar banyak benda, ya. Semasa jadi pembantulah kamu boleh tahu sama ada benda tu boleh atau tidak dibuat. Macam saya lah dulu, saya perhatikan ayah saya semasa dia memotong baju, dia pernah nasihatkan dengan tukang jahit saya, bapak saya dulu. Itu dia pernah nasihatkan tukang jahit dia kata, kalau kau mau kerjamu cepat siap, sediakan dulu semua keperluan atau perkakas sebelum anda duduk di mesin jahit. Maknanya benda yang perlu semua ada sudah di tangan. Masa duduk menjahit tinggal kita jahit sahaja. Jadi saya ambil apa yang ayah saya ajar pada orang tu, saya dengar, kemudian saya manfaatkan untuk diri saya. Saya gunakan benda yang sama. Saya kena sediakan dulu semua, baru saya duduk di mesin jahit supaya tidak selalu berdiri. Selalu berdiri banyak membuang
masa. Jadi kalau boleh lengkapkan dulu semua keperluan-keperluan yang diperlukan semasa menjahit. 21. Okey. Jadi inilah cara saya untuk memotong baju. Memang perlukan banyak pengiraan. Kalau orang kata, benda ni susah lah. Sebenarnya tidak. Apa yang penting adalah nak atau tidak. Nak belajar, boleh. Tak nak belajar pun boleh. Duduk rumah, tak buat apa-apa, boleh. Tidak masalah. Sebab yang utama ataupun penting di sini adalah minat. Kalau tak minat, memang macam mana ajar pun takkan pandai-pandai. Sebab benda ni perlukan keinginan baru boleh masuk dalam otak. Saya ingat dulu masa saya arwah ayah saya masih hidup, dia pernah mengajar saya untuk cara memotong. Saya dapatlah pengetahuan basic, tetapi saya tidak ambil berat sangat, tidak ambil peduli sangat. Sebab masa tu saya rasa selesa dengan ayah saya masih ada, dia bantu saya dari segi kewangan. Jadi saya pun tidak manfaatkan apa yang ada masa tu, di mana ayah saya sedia untuk mengajar saya, tetapi saya hanya ambil indah tak indah saja. Yalah, kita kan masih di bawah ketiak bapa emak masa tu. Jadi nak belajar menjahit pun tidak minat. Tapi apabila kita sudah makin dewasa, keinginan tu dia datang sendiri. Terutama apabila saya melihat tukang-tukang jahit ni, gaji dia jauh lebih tinggi daripada orang yang bekerja. Saya tidak kata kerja lain tu tak okey. Cuma gaji tukang jahit ni ada tinggi lah. Tukang jahit pun tahu tu. Kalau kita rajin, banyaklah yang kita dapat. Tapi kalau kita malas-malas, apapun kita tak dapat. Mana-mana kerja pun begitu. Tapi itulah, kalau saya tengok jahit ni, engkau pergi mana-mana lah. Kau pergi Sandakan kah, Ketawa kah, KK kah, kau cuba apply. Kalau ada kekosongan tu, confirm kau diambil. Sebab mereka memerlukan orang-orang yang berpengalaman. Jadi kalau kamu ada pengalaman dalam bidang jahitan, sangat mudah untuk kamu apply kerja. Cantik atau tidak kerja kamu, itu bergantung pada kamu lah. Dan kalau kamu terima teguran daripada bos, bagus. Tapi kalau kamu jenis yang tidak boleh menerima teguran, jugalah susah. Sebab macam mana kamu mau belajar daripada kesilapan kamu kalau kamu tidak terima apa yang kamu lakukan itu silap. Jadi kita kena belajar menerima kesilapan kita. Jangan terlalu ego. Kalau nak dapat ilmu, jangan terlalu ego, menganggap diri kita sudah terlalu pandai. Saya pun, walaupun saya sudah cukup lama dalam bidang jahitan ni, tetapi saya masih lagi sampai hari ini belajar. Kadang-kadang kita terasa bahwa diri kita ni sudah tahu segala-galanya. Ada orang pandai sikit sudah buka kedai jahit. Tetapi sebenarnya kalau kita nak jadi seorang yang nak berniagalah jahitan ni, kamu perlu tahu bahawa proses pembelajaran tak pernah berhenti. Jangan sama sekali kita, bila kita sudah rasa kita pandai, kita tak nak belajar sudah daripada orang lain, skill-skill yang ada pada mereka. Belajar untuk mendengar dahulu apa yang orang cakap. Jadi ambil perkara yang baik. Kalau tak baik bagi kita, so tak payah ambil lah. Tapi paling baik adalah kita mendengar dulu. Saya ingat lagi berapa kali saya sudah encounter di mana
rupa-rupanya apa yang kita tahu ini masih jauh daripada yang sepatutnya kita dapat. Maksud saya macam ni. Saya ingat saya sudah tahu semua, ya. Jadi saya pergi satu tempat, bekerja satu tempat, di sana saya belajar benda yang sama dibuat, tapi cara dia berbeza. Jadi ada benda baru lagi. Kemudian pindah lagi satu tempat, begitu juga. Ada lagi benda baru saya belajar. Tapi saya tidak tutup saya punya telinga untuk mendengar dan belajar. Jadi saya ambil apa yang dia ajar. Saya pernah dulu ambil jahitan kalau di Lahadatu ni, di Singapore Tailor, ya. Singapore Tailor ni dia punya bos ni cukup teliti, ya, dari segi cara kita buat apa yang kita jahitan yang kita jahit tu, dia cukup teliti. Jadi ada benda yang dia tegur. Jadi saya dengar. Jadi saya terfikir di rumah, balik rumah, aku ingat atau saya ingat selama ni saya sudah tahu semua, rupa-rupanya ada lagi saya tidak tahu. Kemudian saya kerja lagi di satu tempat, jauh lah tempat tu. Kemudian bila saya pergi sana, saya jumpa lagi satu skill baru. Pindah ke tempat lain, jumpa lagi skill baru. Sampailah saya gabung semua apa yang saya dapat itu. Kalau baik kita ambil. Jadi ada seorang ni, nama dia Eddie. Dia ni tukang potong. Kalau dulu di Lahadatu ada dipanggil JB Tailor, ya, JB Tailor. Jadi di JB Tailor ni dia adalah tukang potong lah di tempat tu. Jadi saya nak belajar cara memotong. Jadi saya duduk, saya sambil tengok, sambil menjahit, saya tengok dia cara dia potong. Saya tanya dia, ada satu part lah yang saya tanya dia, sebab saya keliru. Jadi dia tunjuklah aja. Dia kata begini, begini, rupanya begini, begini. Jadi saya pun bila saya dengar balik, oh begitu. Padahal masa itu saya sudah pandai memotong, tetapi rupanya ada benda lagi saya tidak tahu dalam ilmu memotong. Jadi sebab itulah saya tidak mengaku saya pandai sangat atau hebat sangat dalam bidang jahitan, sebab saya masih belajar dan saya akan sentiasa belajar sampai bila-bila. Walaupun banyak ilmu yang saya dapat, tapi saya akan tetap sentiasa belajar. Jadi kita perlu jadi seperti itu, ya. Kita sentiasa dahagakan ilmu. Jangan kita menganggap diri kita sudah terlalu hebat ataupun tahu segalanya. Itulah masalah kadang-kadang sesetengah tukang jahit. Apabila mereka tidak dapat menerima teguran, sampai bila-bila kerja mereka tidak pandai maju. Tidak maju macam mana? Tak cantik, tak lawa, tak kemas. Jadi kalau kita nak kemas, kita perlu belajar banyak, teliti. Jangan sama sekali kita tidak minda kita tidak aktif. Kita kena selalu aktif supaya dapat belajar benda baru. Sebab dalam bidang jahitan tadi banyak benda yang kita belajar. Tapi kalau kita tidak mula daripada sekarang untuk belajar, sampai bila-bila pun kita tak akan pandai. So kalau minat, ya, dalam bidang jahitan, kamu boleh mula daripada sekarang untuk belajar, ya. Belajar daripada orang yang hebat-hebat, ya, orang yang sudah tahu, ada pengalaman, ya. Belajar daripada mereka, insya-Allah. Ambil masa sebulan untuk kamu kuasai mesin jahit dahulu. Kontrol mesin jahit, bagaimana kamu nak adjust, okey. Kemudian cara memegang kain, terutamanya kain-kain yang lembut, macam mana kita jahit, kain yang bergetah, macam mana kita jahit. Jadi banyak skill dia, ya. Dan kalau kita sudah rasa ini sudah betul, contohlah buat poket 2 bibir katakan. Okey, poket piping 2 bibir. Kadang-kadang
Bila kita sudah tahu buat ini, ada lagi datang satu orang, dia bagi tahu ini lagi caranya. Tapi benda yang sama, hasil yang sama, tapi cara yang berbeza. Hasil keluaran dia sama. Jadi bergantung pada kita mana yang lebih mudah untuk kita buat. Kita ambil lah. Jadi daripada hasil berkongsi dengan orang, ya, ilmu, berkongsi pendapat, akhirnya saya sendiri pun dapatlah kumpul, ya. Tapi saya masih belum lagi sepakar mungkin yang orang lain ada, ya, sebab saya tak tahu mungkin orang lain ada lagi skill yang lebih hebat daripada pengetahuan saya. Saya juga sentiasa terbuka untuk sesiapa yang nak belajar, tetapi terutama sekarang PKP agak sukar sikit lah, sebab benda ni kita kena buat depan-depan, bukannya secara teori. Kalau teori agak susah lah, ya. Ini bagian belakang, ini bagian dalam belakang. Dia ada pleats di sini, ya, ada pleats. Sebab dia nak di belakang, bagian belakang dia nampak macam ada curve, ya. So, ini baju lelaki. Ini pula kita bagian depan. Kita duplicate dia dulu supaya lebih mudah untuk tukang jahit jahit terus ikut pada garisan. Jadi kalau kita minat menjahit, mula daripada sekarang belajar daripada orang yang ada ilmu, ada skill banyak. Kalau nak jadi pembantu di kedai, biar tiada gaji dulu, buat siap. Yang penting kamu dapat ilmu. Kamu sekolah pun bukan kamu dibayarkan, malah kamu lagi bayar, sanggup lagi pergi luar negara lah, luar negeri pun ya ada juga. Tapi itulah, sangguplah kita berkorban itu. Tapi ini kita belajar tak pula mau sanggup berkorban untuk belajar benda yang sudah boleh buat duit untuk kita. Bila kita sudah pandai graduate, ini sudah boleh buat duit. Nak buat bisnes di rumah sendiri pun boleh. Mesin jahit kita beli, kan dah pandai kan. Cuma itulah, lengkapkan diri dulu dengan ilmu. Sebab jahitan ni keuntungan dia jauh berbeza daripada keuntungan yang biasa kita dapat daripada bekerja makan gaji. Tapi saya tak kata kerja makan gaji tak okey, semua tu masing-masing punya rezeki lah. Tapi ini kalau kita pandai skill menjahit, ya, tukang jahit pun tahu juga betapa beruntungnya kalau tahu skill ni atau ilmu ni. Jadi kawan-kawan tu yang nak belajar dengan saya akan buat tutorial video satu persatu, bagaimana nak buat zip, pasang zip, apa semua, cara nak memotong baju. Saya akan ajar pelan-pelan. Cuma buat masa ni saya berkongsi dulu berkenaan tentang kenapa kita perlu belajar menjahit. Jadi bagian depan saya sudah potong. Sekarang saya potong bagian bahu pula. Ya. Bahu. Lengan dia, bahu. Lengan, sorry. So, benda ni saya akan kongsi juga nanti. Cuma kamu perlu bersedia dulu lah kalau nak belajar. Yang penting jangan separuh jalan, ya. Kalau separuh jalan tak siap-siap sampai bila-bila, tak pandai-pandai. Panjang lengan 10. Okay. Standard dia 10 lah panjang lengan. Ada orang 9,5, tapi itu pendek sudah itu sebenarnya. Tapi standard dia memang 10 kalau panjang lengan ni. Kalau macam saya 10,5. Ini baju polis, ya. Baju polis, uniform polis saya buat.
Jadi saya sarankan ya, anak-anak muda yang rasa susah nak cari kerja, coba kamu belajar ilmu nih. Kalau kamu pandai repair baju apa semua, lagi senang, lagi bagus. Satu lengan panjang, satu lengan pendek. Okey, paham. Saya buat pelan-lahan sebab saya pun tengah berfikir apa yang saya nak cakap. Jadi saya buat pelan-pelan. Biasanya saya buat laju-laju nih, memotong baju nih. Jadi kamu pun boleh tengok-tengok juga. Okey. Kalau kita tengok, banyak benda yang nak belajar nih. Kemudian kita jadi malas nak belajar. Susahlah. Jadi tapi kalau kita sanggup berkorban, ya, ambil masa 1 tahun lah, 1 tahun untuk belajar. InsyaAllah tahun depan, kamu sudah boleh ada rezeki yang banyak daripada jahitan. Bayangkanlah, ya, musim raya berapa ramai orang nak minta jahit baju. Orang kata ada ready-made baju yang dah nih siap, tapi kamu tak tahu. Orang lain nak yang ngam-ngam di badan dia, dan ada orang nak sedondon, ya. Jadi kalau nak beli di kedai kadang-kadang tiada yang sedondon, dengan anak dia sekali yang kecil lagi. Jadi kalau nak sedondon warna yang lawa, dia kena pergi kedai jahit. Jadi apalagi kedai-kedai jahit adalah keuntungan dia. Kemudian ada yang nak minta repair lah, ya. Tak semestinya zip seluar tu bertahan. Ada orang rosak jadi minta tukar. Jadi banyak, ya, banyak. Luas. Jangan kita kata orang tak nak dah minta jahit sekarang. Banyak uniform. Uniform ini keuntungan dia cukup besar. Kalau kita dapat kontrak, bukan sikit, ya, bukan sikit keuntungan dia. Jadi kalau nak jadi pengusaha kedai jahit, pengusaha boleh juga kalau tidak ada skill nih. Tapi agak susah sikit apabila kamu tiada tukang. Siapa nak jahit kalau kamu sendiri tidak pandai? Kena belajar juga. Ya, sekolah basic itu adalah, tapi paling baik kalau kamu hebat dalam skill ni, insyaAllah kedai jahit kamu akan lebih progresif, ya. Lebih berdaya maju, berdaya tahan. Sebab kamu sendiri ada skill ini. Saya agak detail sikit dari segi buat kerja-kerja begini. Ada cerewet sikit lah. Sebab saya tidak mau customer saya tidak puas hati. Jadi saya nak mereka berpuas hati, ya. Jadi tu dia lengan. Saya tengok back part bahagian belakang. Okey. Kalau anda orang di Lada tu nak belajar, boleh telefon saya. InsyaAllah saya akan ajar. Tapi kamu kena prepare lah barang-barang kamu sendiri, ya. Beli gunting, ya, beli pembaris, beli kapur. Nanti saya akan bagi senarai-senarai apa yang perlu kamu beli, ya. Nak pergi sekolah kan, nak beli buku apa semua, samalah dengan belajar menjahit. Kena beli kelengkapan dulu, ya. Itu pun sekali jangan beli, bukannya setiap kali nak belajar satu topik satu ni, tidaklah, sekali saja. Jangan kedekut sangat kalau nak belajar, ya. Jadi insyaAllah dalam video-video yang akan datang saya akan berkongsi kepada anda, ya, bagaimana untuk kita jahit baju polis dulu, ya. Jadi baju polis ni saya akan kongsi perlahan dengan anda bagaimana saya buat. Kalau kamu nak belajar boleh datang sini belajar, ya. Jadi
Itu saja dulu guys. Sekian video untuk kali ini. Insya Allah saya akan buat video-video yang lain nanti dan akan berkongsi dengan Anda. Terima kasih ya.